Duŋ bi da tɛtɛ. Duŋ bi da tɛtɛ. Ŋu la rɛk dun ɔ ŋu nyɛ. Mɛ lɛ tiɛ kɛn in kamera mɛ nɛn. Cɛ jiök bi ben la mi lɛl ŋu. Path path. Mi ca rɛl path path. Mëë lɛ ni cap. Mëë lɛ ni cap. Ok, ŋu lɛl wi̱i̱du mɔ mɛ ci ji̱ tiɛm mɔ. Ci nyieeny kɛ na. Kä ci nɛ ram la nyieeny na jɔk kuar wä ca. Cir mi wa 2-3 wala 2 de. Cir mi 3 up, 3 up.